اقرأ التحيات. الجواب: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Прочти молитву التحيات. Ответ: приветствия, молитвы и благие слова Аллаха. Мир тебе, о пророк, милость Аллаха и его благословение. Мир нам и всем праведным рабам Аллаха. Я свидетельствую, что нет достойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад его раб и посланник.